Komparo inter du planlingvoj. Unua parto. Parolas Mireille Grosjean. Mi estas franclingva svisino. Kaj ni parolos pri Svislando. Unue vi vidu la mapon de Eŭropo, kaj tie vi vidas tiun etan landon en la mezo iel, norde de Italio kaj sude de Germanio. Tio estas Svislando. Kaj jen la mapo de Svislando kun 26 kantonoj. La nomoj por provincoj en Svislando estas kantonoj. Kaj tute oriente vi vidas tiun kantonon kun literoj GR. Tio estas Grizono. En la germana Graubünden, en la franca Grisons. Tio estas Grizono, kaj tiu kantono estas la plej granda laŭ surfaco en Svislando. Kaj tiu kantono estas trilingva. Fakte eĉ pli. Do, ni vidu la situacion de tiu kantono. Unue ni vidu, kiel tiu regiono aspektas. Kaj tie vi povas vidi montojn kaj trajnlinion, kaj ankaŭ estas multaj pontoj kaj tuneloj, kaj tiu trajnreto en tiu parto de Grizono, en tiu kantono Grizono, estas eĉ mondheredaĵo de UNESCO. La nomo estas Rhätische Bahnen, la regiono nomiĝas Retio, laŭ latina, romia tempo oni parolis pri Retio por tiu regiono. Do pro tiu montar-riĉa aspekto, la lingvoj evoluis malsame en la valoj. Tio estas granda, grava aspekto de la situacio lingva, pri kiu ni parolos hodiaŭ. Do multaj montoj, ĝis 4000 metroj, valoj, profundaj valoj, kaj lingvoj evoluis tra la historio kaj kreiĝis diversaj idiomoj. Mi ne volas paroli pri dialektoj, mi parolas pri idiomoj. Idiomo estas tre loka lingvo. Kaj ni parolas hodiaŭ pri la romanĉa lingvo, ĉar en Svislando estas la germana lingvo, estas la franca lingvo, estas la itala lingvo kaj estas la romanĉa lingvo. Tio estas la teorio. Jen mapo, vi vidas, ke la flava parto, la plej granda, 70%, tio estas germanlingvanoj, kiuj fakte parolas dialektojn kaj ne parolas la germanan. Sed tio estas alia prelego. La viola parto tute okcidente, tio estas la parto, kie oni parolas la francan, same kiel en Francio. La verdaj partoj sude estas la itallingva parto de Svislando, kun fama kantono Tiĉino kaj kun tri valoj de Grizono. Tiuj valoj estas la valoj, kiuj pendas sude de la Alpoj. Kaj tie kompreneble venis la itala lingvo. Tamen, laŭ historio ili apartenas al Svislando kaj al kantono Grizono. Do estas en tiu montriĉa regiono Grizono, tie oni trovas la romanĉan lingvon. Sed fakte estas kvin idiomoj. Estas puter, vallader, sursilvan, sutsilvan kaj ladin. Kaj jen la problemo. Tiuj idiomoj, tre lokaj lingvoj, nun tendencas malaperi. Kaj la kantono kaj Konfederacio Svisa volas savi tiun kulturon, aŭ tiujn kulturojn. Sed ne eblas savi kvin idiomojn. Do, en la pasinta jarcento, la decido estis krei komunan planitan lingvon surbaze de la idiomoj. Ĉar savi unu lingvon, tio eblas, ni vidos, sed savi kvin idiomojn, tio ne eblas. Do nun vi vidas sur la mapo la ruĝajn regionojn, estas procentaĵoj, ĉar estas multaj dulingvaj regionoj. Rigardante la mapon, mi ankaŭ volas diri, ke estas en franclingva Svislando, kies nomo estas Romandio, estas kvin kantonoj franclingvaj. Poste sur la limo dulingvaj kantonoj kun parto franclingva, parto germanlingva, estas tri kantonoj, kiuj situas sur la limo. Kaj Grizono estas trilingva, ĉar en Grizono estas regionoj, urboj, vilaĝoj, kie oni parolas la germanan, en aliaj valoj oni parolas la italan, kaj en aliaj valoj oni parolas la romanĉan, iun romanĉan, sed ankaŭ estas mikso. Do ne estas pura vilaĝo romanĉlingva, ekzemple. Do en Esperanto la vorto estas romanĉa, sed nun tiu nova planlingvo nomiĝas Rumantsch Grischun. Rumantsch, tio estas en la romanĉa lingvo, kun U, kaj Grischun estas en tiu lingvo la vorto por Kantono Grizono, Grischun. Jen vi vidas nun la kantonon kun diversaj zonoj, kie oni parolas la germanan, tio estas blua parto, kaj estas la diversaj idiomoj ankaŭ. Kaj restas verde Mesocco kaj Vicosoprano estas en Val Bregaglia, kaj Poschiavo, tio estas tiuj tri valoj, kiuj pendas sude de la Alpopinto aŭ Alpopintoj, kaj kie oni parolas la italan. Do trilingva kantono, germana, itala kaj romanĉa, sed romanĉa, tio estas kvin idiomoj. Do estas vere mozaiko, nur tiu kantono estas mozaiko. Kaj alia mapo montras tre detale la idiomojn, ĉar ĉiu urbo aŭ vilaĝo en Svislando havas oficialan lingvon, ĉar estas lingvoteritorioj precizaj. Kaj se estas dulingva urbo aŭ vilaĝo, tiam la tuta administra laboro okazas en la du lingvoj. Sur la limo inter germana, franca estas la urbo Bielo, kiu estas oficiale dulingva. Kaj ĉiuj informoj de la administrejo de la urbo venas en tiuj du lingvoj. Jen statistiko en Kantono Grizono, kiom da personoj parolas kiun lingvon. Kaj vi vidas, ke la germana estas parolata de 68% de la loĝantaro de Grizono. Romanĉa lingvo aŭ romanĉaj idiomoj estas por 14%, kaj parolas la italan 10%, kaj aliaj lingvoj 8%. Kaj plie, imagu, en familio ofte patro parolas romanĉan, patrino germanan, kaj estas tiaj miksoj en la teritorio kaj en la familioj mem. Se vi havas intereson pri eduksistemo en Svislando, vi uzu tiun retejon EDK, kiu estas Erziehungsdirektorenkonferenz. Estas la konferenco de la edukministroj, oni povus diri, tamen ili ne estas ministroj. Ĉiu kantono estas sendependa kaj decidas pri la instruado kaj uzo de lingvoj. Kaj tie sur tiu retpaĝo vi povas trovi multon. Kaj jen la unua paĝo, kiun mi elektis en la angla, kaj vi povas vidi, ke ĝi ekzistas en diversaj lingvoj, tio estas tute supre EDK estas en la germana, CD, IP estas en la franca, poste venas la itala kaj la romanĉa, kaj la komenca bazaj ĉefaj paĝoj estas ankaŭ en la angla, sed se vi iras rigardi en la tuta retejo, vi ne plu trovos la anglan, vi ne plu trovos la romanĉan, vi eĉ ne plu trovos la italan, kaj finfine restos eble franca, germana aŭ nur germana. Tio estas la problemo. Se vi havas intereson pri Rumantsch Grischun, jen ligo kun kurso. Vi povas havi instruadon en la reto pri tiu kurso, pri tiu lingvo. La tuta historio de la evoluo de tiu lingvo, de tiu lingva situacio en Grizono, estas en la manoj de Lia Rumantscha. Lia Rumantscha estas la romanĉa ligo, la signifo estas ligo, kaj de 100 jaroj ili vere sekvas la evoluon de tiuj idiomoj kaj ili kontribuis al kreado de tiu nova planlingvo Rumantsch Grischun, kunlabore kun Svisa Konfederacio, kompreneble. La du instancoj arde, enorme subtenas la lingvojn. Jen unu paĝo en la romanĉa lingvo. Pro Rumantscha estas vere movado por subteni. Estas kelkaj subtenantoj, kiuj arde uzas la lingvon, sed ili estas kelkaj. Jen ni aŭdu en diversaj lingvoj. En la franca, Canton des Grisons, kaj la ĉefurbo en la franca estas Coire. Kaj en la germana estas Kanton Graubünden, kaj en la germana la ĉefurbo estas Chur, CHUR. Kaj tion vi vidos sur mapo, ĉar sur iu mapo ĉiam ni metas la nomon en la loka lingvo, kaj en tiu ĉefurbo de Grizono oni parolas la germanan. Pro tio aperas ĉiam sur mapoj Chur, CHUR. En Rumantsch Grischun la kantono nomiĝas Chantun Grischun kaj la ĉefurbo nomiĝas Cuira. Kaj en la itala la kantono nomiĝas Grigioni kaj la ĉefurbo nomiĝas Coira. Kaj en Esperanto estas Kantono Grizono, kaj ni diskutis kun Lia Rumantscha kaj atingis la solvon, ke la ĉefurbo estu Koiro. Kompreneble, en Esperanto-Vikipedio vi povas legi kaj pli scii. Jen foto de tiu ĉefurbo Koiro, inter valoj, kiel mi diris, kaj dua foto estas de la pinto de la monto, rigardo al Koiro, tiu ĉefurbo en la Alpoj, en orienta parto de Svislando. Jen kelkaj frazoj, oni povus longe legi. Estas fama fabelo franca, kaj en la franca estas "Le renard était à nouveau affamé", kaj en Esperanto estas "La vulpo denove malsatis". Kaj tio venas, mi devas legi, kaj estas malfacila afero por mi. En unu idiomo estas "L'uolp era puspei ina gada fomentada", en alia idiomo estas "vualp", do jam vulpo estas malsama. Kaj en alia la vulpo estas "golp", kaj en puter estas "vuolp", kaj "vuolp" en vallader. Do estas foje la vortoj similas al latindevena origino, foje al germandevena origino. Estas tia mikso. Kaj interese estas, ke kiam estis decido krei planlingvon por savi ĝin pro maleblo savi kvin idiomojn, la lingvisto Schmidt, kiu havis tiun taskon en 1885, decidis preni el kvin idiomojn tiun, tiun kaj tiun, do la plej forajn li prenis, supozante ke tio kontentigos ĉiujn. Sed kompreneble tiuj du, kiujn oni ne konsideris, koleras. Do Schmidt ne konsideris la kvin, sed elektis tri. Tio estas problemo. Do nun ni vidu la komparon inter Esperanto kaj Rumantsch-Grischun laŭ 16 punktoj. Pri dato de kreo. Esperanto, kiel vi scias, estis kreita, lanĉita en 1887. Rumantsch-Grischun en 1982–85. Do 100 jaroj kuŝas inter la apero de tiuj du lingvoj. Uzo. Esperanto skribita kaj parolata lingvo. Rumantsch-Grischun estas nur skriba lingvo. Neniu parolas ĝin. En la familioj la homoj restas fidelaj je sia idiomo. Do Rumantsch-Grischun estas nur skriba lingvo, estas diversaj radioelsendoj, kie iu parolisto legas tekston en Rumantsch-Grischun, sed tio ne estas parola uzo, tio estas legado. Neniu vekiĝas dirante en la Rumantsch-Grischun: "Kiel vi dormis, ĉu vi dormis bone?" Tio estas. Poste la kreo, tio estas tre malsama fenomeno. Esperanto, spontana kreo, iniciato de Zamenhof, de sube, kiel vi scias. Rumantsch-Grischun venis mandato de Lia Rumantscha, de tiu ligo, lingvisto-grupo eklaboris sub la gvido de profesoro Schmidt. Do estis decido de supre. Loko de uzo. Esperanto estas uzata nun en pli ol 130 landoj. Rumantsch-Grischun estas uzata en parto de kantono de Svislando, kiu estas etega lando meze de Eŭropo. Do vere tre, tre eta fenomeno. Estas interese, ke Svislando ne havas svisan lingvon. Foje oni diras, ke tiu romanĉa estas la svisa lingvo, ĉar en Svislando ni prunte uzas la lingvojn de niaj najbaroj. Kiam mi estas en Japanio, foje iu diris: "Bonvolu kanti ion en svisa lingvo." Ne estas svisa lingvo. Ni prunte prenas la lingvojn de la najbaroj. Kaj ankaŭ romanĉlingvanoj ekzistas en apuda Italio, Aŭstrio. La sumo de la parolantoj, de la uzantoj de tiuj idiomoj supozeble estas 60 000 kaj en Grizono 30 000. Tio estas nombro de uzantoj. Kaj mi diris nun en Svislando 30 000, kaj mi nun eksciis antaŭ nelonge, ke pli ol duono ne loĝas en Grizono, sed pro edziĝo vivas en Zuriko, Berno, Bazelo. Do ankaŭ romanĉlingvanoj estas en aliaj svisaj regionoj. Ŝtata helpo. Por Esperanto estas neniu ŝtata helpo, kiel vi scias. Por Rumantsch-Grischun estas giganta ŝtata helpo de Kantono Grizono kaj de la Svisa Konfederacio. Ĉu estas denaskuloj? En Esperanto, vi scias, estas denaskuloj, ili ĉiam estas dulingvaj, trilingvaj, ĉar ili parolas la lingvon de la patrino, la lingvon de la patro, kaj Esperanto estas la familia lingvo, kaj povas esti, ke eĉ ili parolas kvaran lingvon, se ili loĝas en regiono, kies lingvo estas malsama. Do, denaskuloj estas en Esperanto, ne estas en Rumantsch Grischun, ĉar Rumantsch Grischun ne estas parolata lingvo. Literaturo, vi konas la literaturon en Esperanto, vi konas la originalan literaturon kaj la tradukitan literaturon. En Rumantsch Grischun ekzistas ĉirkaŭ 10 verkoj. Kiu decidas pri uzo? En Esperanto ĉiu estas libera ek lerni Esperanton aŭ ne, krom la denaskuloj. En Rumantsch Grischun oni enkondukis ĝin en la elementan lernejon, en la unuan klason, en pionirklasoj en la jaro 2010. Kaj tio estis fakte giganta problemo. Ĉar imagu, la infanoj parolas puter aŭ vallader aŭ sursilvan hejme, kaj alvenas en la aĝo de 6 en la lernejo, kaj tie devas lerni skribi kaj legi en lingvo, kiun ili neniam aŭdas. Do, tio kaŭzis problemojn. Oficiala statuso. Esperanto, nenie Esperanto estas ŝtata lingvo. Tamen estas agnoskoj por Esperanto. Estas Universala Poŝta Unio en 1913, UNESCO 1954 kaj 85, ISO normoj 67, Internacia PEN-Centro en 1993, Konsilio de Eŭropo, Komuna Eŭropa Referenckadro, CER, 2006, Hungario kun ITK kaj Esperanto staras je sama nivelo kiel aliaj fremdaj lingvoj. Jen. Kaj Rumantsch Grischun, agnosko fare de la Kantono Grizono kaj de la Konfederacio, estas nia kvara oficiala lingvo. Tiu Rumantsch Grischun aperas ekzemple sur niaj monbiletoj. Tio estas, oni diras, duonoficiala lingvo por Rumantsch Grischun, ĉar iu persono rajtas el Grizono, parolante Rumantsch Grischun, starigi demandon al Berno, al la ĉefurbo de Svislando, tiu persono ricevos respondon en tiu lingvo. Sed en oficialaj lingvoj, kiel estas la germana, franca, itala, ĉiuj leĝoj aperas, estas tradukitaj en tiuj tri lingvoj oficialaj. Sed al Rumantsch Grischun oni ne ĉion tradukis. Kompreneble la konstitucio estas tradukita al Rumantsch Grischun, sed la leĝaro estas volumoj, kaj tiuj multnombraj volumoj ne estis tradukitaj al Rumantsch Grischun. Modifproponoj. Tio estas interesa. En Esperanto okazis, okazas. Ĉar la lingvo estas planita, iuj pensas, ke oni rajtas tuŝi ĝin, modifi, ŝanĝi. Estis Ido, estis diversaj tendencoj kaj nuntempe denove foje venas sugestoj, ke oni modifu. Rumantsch Grischun, tie tio ne ekzistas. Grupo de lingvistoj prudente studadis por krei ĝin, ne venas tiaj tendencoj. Kreo laŭ ŝtata postulo eble kontribuas al tio. Fakulo diris tion al mi post prelego ĉi-tema. Radio kaj televido. En Esperanto ekzistas, en Rumantsch Grischun ekzistas. Tio estas la germanlingva televidkanalo kaj radiokanalo havas foje horon en Rumantsch Grischun. Tio venas. Ĉiutaga ĵurnalo en Esperanto ne ekzistas. En Rumantsch Grischun ekzistas La Quotidiana, kie staras tekstoj en la kvin romanĉaj lingvoj kaj en Rumantsch Grischun. Do ne nur en Rumantsch Grischun. Vikipedio. En Esperanto ekzistas de oktobro 2011 kaj nun estas pli ol 270 000 artikoloj. Mi ne rigardis hodiaŭ matene. En Rumantsch Grischun Estis de la komenco, kaj mi rigardis antaŭ 3-4 jaroj, estis iom pli ol 3000 artikoloj, kaj mi rigardis antaŭ monato kaj estis 3000 artikoloj. Tio estas, ke iuj tradukis iajn bazajn artikolojn, sed oni ne pli kreas artikolojn. Do ĉe Vikipedio en la Rumantsch-Grischun estas stagno. Misinformado, kaj jen la kerno, kiu interesas min. En ambaŭ lingvoj ofte ĵurnalistoj fuŝinformas, distordas faktojn, kaŝas faktojn. Kaj tio estas interesa fenomeno. Verŝajne ĉar la lingvo estas planlingvo, estas ia misfido kaj sinteno ne tre objektiva fakte. Tio estas la nura punkto, kie la situacio samas en Esperanto kaj Rumantsch-Grischun. Kreo de novaj vortoj por teknikaĵoj: en Esperanto neniu problemo. En Rumantsch-Grischun ĝi havas kiel bazon la ekzistantajn kvin, ne, tri romanĉajn lingvojn, tie mankas tiuj novaj esprimoj pri teknikaĵoj. Ekzistas libro pri la romanĉa lingvo de Arthur Baur. Arthur Baur mortis. Li estis esperantisto, eldonisto, verkisto, redaktoro de gazeto. Li multe parolis en Esperanto en la elsendoj de Svisa Radio Internacia, kaj li multon verkis pri la svisgermanaj dialektoj kaj pri la romanĉa lingvo. Nun venas ankoraŭ kelkaj komentoj. Mi finis la 16 punktojn. Mi malkovris en studoj pri tiu Rumantsch-Grischun, ke oni malkovras pri konjugacioj 24 paĝojn pri tiu temo, el ili 10 por neregulaj verboj, ekzemple en Langenscheidt-Wörterbuch, en vortaro. Esperantisto miras, ke dum kreado de tiu planlingvo fine de la 20-a jarcento ne venis la ideo iom aŭ tute simpligi tiun aspekton de la lingvo. Tio estas, ke restas iaj restaĵoj de nereguleco de la idiomoj. Nun mi rakontis pri tiu enkonduko en la unua lernejo-jaro por lerni skribadon kaj legadon. Kaj instruistoj kaj gepatroj plendadis abunde, oni devis rezigni pri tio. La afero ne estis ebla. Kaj interese estas, ke mi venis al la ideo, ĉar estas en la Konvencio pri infanaj rajtoj, ke infano rajtas esti en kontakto kun sia denaska kulturo kaj lingvo, argumentante per tiu artikolo oni povus en la Homrajta Kortumo en Strasburgo postuli la ĉesadon de tiu instruado en Grizono. Kaj mi demandis al Alia Rumanĉa, ĉu iu faris tiun paŝon. Kaj la respondo estis: ne, kaj ne flustru tiun ideon al iu ajn. Tiu paŝo ne estis bezonata, ĉar instruistoj kaj gepatroj vere plendis, ke la aliro al la skriba lingvo estu per neniam aŭdata lingvo Rumantsch-Grischun. Estas alia problemo, estas la ekonomia problemo, ĉar ekzistis lernolibroj en la kvin idiomoj, kaj la kantono ne volas investi por reeldonado de multaj lernolibroj pri matematiko aŭ pri biologio kaj botaniko kaj geografio, historio en la kvin idiomoj. La kantono volis ŝpari kaj eldoni nur en Rumantsch-Grischun. Sed tio ankaŭ fiaskas, ĉar nun ni konstatas, ke instruistoj uzas fotokopiojn el la malnovaj lernolibroj. Tio estas. Jen ni vidis iom pri tiu provo lanĉi planlingvon fine de la 20-a jarcento en montara kantono kun multaj idiomoj, sed homoj restas fidelaj al sia idiomo, sed en la familioj, kiam iu patro parolas la germanan kaj patrino la romanĉan, tendenco por la junuloj estas uzi la germanan, ĉar profesie tio donas al ili multe pli da ebloj profesie poste. Do, la uzo de tiuj kvin romanĉaj idiomoj estas vere en danĝero. Tio estas tute certa afero. Kiel estos, ni vidos, ĉu tiu Rumantsch Grischun. Ŝajnas, ke ĝi estas nun stabila, sed ne en giganta progreso, kaj ankaŭ ne en malapero, ŝajnas. Do estas iu teoria solvo, kiu plu vivas pro la ŝtata helpo de Svislando kaj kantona helpo de la kantono Grizono.